Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah Ta'alaga maqtavlar Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun üçün Allah Ta'alaga dualarыбыз hem özüne selamlarыбыз bulsun. Ötken derste biz tazalık turahında ten tazalığı, kiyim tazalığı hem namaz kıla turgan orunubuz Nəcistən taza bulurğa teyиш tip öttük. Bugün namazın asqısı tip atalgan təhrət alu gibadəti. Hem şolay uq gusül alu turahında da hüyləşirbiz. Təhrət alu üçün hav kullanabız. Hem yoğungan havabız taza bulurğa teyиш. Yani dini tazalık. Buna tabiattagi gadati hav, yılğa havı, dingiz havı, şişmenen alıngan hav, kul havı, Яки һәр өйдә һәмәктәрдән аккан гадәти һыу тәһарәт алырга яраклы. Мәсәлән, һыуга берәй нәмә кушылып, уның төсен яки тәмен үзгәртһә, бындай һыу тәһарәт алырга яраклы һаналмай. Хәзер мин һезгә ничек тәһарәт алырга кирәклеген үзем юынып, уның мотлак үтәлергә тиеш һәм өстәмә сөннәтләрен һөйләп үтермен. Ягъни йөрәктә Аллаһы Тәгалә алдында тазарыну һәм ошо тәһарәт гыйбадәтен үтәү нияте булырга тиеш. Ягъни бана намаз кыласакмын дигән ынтылыш яки Коръән укыясакмын дигән ынтылыш менән тәһарәт алу нияте. Ул йөрәктә. Тел менән әйтмәйбез, ләкин безнең йөрәктә булган ынтылыш йөрәктең һүзе инде ул. Уны башкалар ишетмәй, Аллаһы Тәгалә безнең нияттәрне белә һәм күреп тора. Бисмилла дип кул суктарын юабыз. Бисмилла. Шуннан соң авызды сайкайбыз. Бисмилла. Танауды сайкайбыз. Оң кул менән һыу алабыз, һулакай менән һемгерәбез. Битте юабыз. Ике колак араһын һәм сәс менән ияк араһын. Ияккә тиклем. Өч тапкыр кулды юабыз. Терһәккә саклы. Һул кулды юабыз. Башка мәсех кылабыз. Тәүдә артка, алга кире сыңарабыз да. Хук бармак менән колактың эсен һыпырабыз. Уң баш бармак менән колактың артын һыпырабыз. Һәм аяктарны юабыз. Тәүдә уң аякты бармак араларында юабыз. Һул аякты юабыз. Бuna ошолай тәһарәт алу тәртибе. Тәһарәт алып беткәс, ашһаду ан ла илаха иллаллаһ вахдаху ла шарика лах, лахул мулку ва лахул хамду ва хува ала кулли шайин кадир. Аллаһумма джъални минат тауабин ваджъални минал мутатаххирин дип дуа кылып куярга була инде. Ошо булды тәһарәт алу тәртибе. Гусул алыр алдынан тәүлә гаврат урындарын һул як менән юып төшерәбез инде. Бүтән булган мисрактарды. Унан соң тәһарәт алабыз. Ләйтеп кулды юабыз. Бер тапкыр юабыз. Өч тапкыр юабыз. Авызды сайкайбыз.
Битте юабыз. Қолдарды тірхәк асақма. Bir taqır yoxaqtауға, 2 taqır yoxaqtауға, 3 taqır yoxaqtауға, ауызға башқа мәсіх қылауы, артқы һәм ғылғағы бұрауы, хуп бармақ менен құлақтың ісін хапырауы, һәм баш бармақ менен құлақтың артынан ұшлай сығырауыз. Ұшлайтып тәһәрәт алабыз, аяқтарды юмай тұрабыз. Онан һуң тағыла бисмилля айтып ауызды һәм танауды саябыз. Мұны ғүсілге айырым. Хәзер кәүдә уң якка һу һалабыз инде. Уң якта һу менән һуынса һу тигезеп, атка сапны катырып төшерәбез. Шуннан һуң һуң якка. Һуң якка һу һуң якка һуынса катырып сабыз. Һу тигезгәнсә. Онан һу куябыз. Тулыгынса инде. Ondan indi ayaklarda yuvup koyalım. Şunun bilen gusül ibadeti tamam. Alıngan təharət kiləhi əməllər menən bozula. Əgər də kişi bələkəy hacatın ütəhə. Əgər də kişi ulu hacatın ütəhə. Əgər də kişi yel sığarha. Təharət bozula. Əgər də yensi ağzahına şəhvət menən qulu menən tiyhə. Təharət bozula. Əgər də kişi yuqlab githə, яки исен югалтһа, тәһарәт бозыла. Һәм өйгә эш итеп, һеҙгә тәһарәт алырға әйҙәйбеҙ. Мәсәлән, йоҡларға ятыр алдынан кисен тәһарәт алып йоҡларға ятығыҙ. Сөнки Пәйғәмбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Бына, мән бәтә таһиран, бәтә фи шиғариһи мәләкун. فلا يستيقظ إلا قال الملك اللهم اغفر لعبدك فلان وإنه بات طاهرا." Кемдә кем төнөн йоҡларға ятыр алдынан тәһарәт алып ята икән, уның баш осонда ул уянғансыға ҡәҙәр фәрештә ултырасаҡ. Һәм ул уяныр алдынан, ул уянмаҫтан элек Аллаһҡа дуға ҡыласаҡ: "Эй Аллаһым, ошо фүлән кешенең гонаһтарын кисер. Ул бит тәһәрәтле килеш йоҡларға ятты", тип әйтәсәк. Бөгөнгө дәресебеҙ тамам, һәм тағы ла ошо видеолар менән бүлешегеҙ, туғандарығыҙға, таныштарығыҙға еткерегеҙ. Бөтөнөбөҙ ҙә бергәләшеп ислам диненә ҡайтайыҡ, намаҙ уҡырға өйрәнәйек, тәһәрәттәр алайыҡ, таҙарынайыҡ, йәнебеҙҙе, йөрәктәребеҙҙе таҙартайыҡ. Бергәләшеп Аллаһы Тәғәләнең ризалығына ашҡынып йәшәйек, ҡәрҙәштәр. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.